kuv tus caj lais kas uas yog Maiv Hab Xeem Xyooj yuav muaj xov xwm, lus tham lus paub thiab kev lom zem sab nraud los tso rau peb sawv daws tau mloog xws li hnub tim 3 lub 3 hlis xyoo 2019 uas dhau los no, muaj tsoom fwv hais kam txawv teb chaws tau rub zog peb cov tub ntxhais kawm tuaj pab xoom ua ib qho hauj lwm tseem ceeb rau hnub no, txhawm rau kom hnub tsim kho lub tsev kawm Las Mes dhau mus rau qhov tseem ceeb. Muaj tsoom tub ntxhais kawm sib tw sau ntawv Suav, muaj tsoom tub ntxhais kawm tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav sib tw hu nkauj thiab phiaj yeeg. Kev phiaj yeeg zaum no muaj los ntawm teb chaws Laus, teb chaws Kas Pus Ciaj, teb chaws Mias Mas thiab teb chaws ntxim siab Viaj Nam. Txhua txhua lub teb chaws kuj tau los phiaj yeeg qhia txog keeb kwm lossis vaj thab nab tham ntawm txhua txhua haiv neeg, vim tias peb lub tsev kawm no yog tsev kawm xoom phaus. Tsoom tub ntxhais kawm tuaj ntawm tsib lub teb chaws tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav kuj tau kawm txog kam ntaus koob fum nyob rau ntawm kev cai dab qhuas ntawm tsoom haiv neeg Suav. Hnub no kuj yog tau tuaj phiaj yeeg rau sawv daws tau saib yam muaj txiaj ntsig kawg nkaus. Kuj muaj cov uas tuaj phiaj yeeg txog kev sib hlub sib pab ntawm kev kawm ntaub ntawv ntawm tsib lub teb chaws. Ua cas peb tsib lub teb chaws ho muaj kev sib raug zoo thiab ho tau tuaj kawm ntawv ua ke yam li ib tsev neeg. Vim rau qhov tias muaj tus niam dej Nab Khoom uas ntws los ntawm teb chaws Suav los mus dhau rau tsib lub teb chaws. Yog li ntawd peb tsib lub teb chaws ntxiv rau teb chaws Suav kuj tau koom haum ib tug niam dej yam li cov nus muag uas tau noj niam txiv, koom niam txiv ib lub mis, koom niam txiv ib sab tes khwv. Yog li ntawd thiaj muaj kev sib raug zoo. Kev sib raug zoo zaum no thov kom muaj nrog peb nyob mus ib txhiab ib txhis. Kev phiaj yeeg zaum no tseem muaj tus ntxhais uas los phiaj yeeg thiab qhia txog kev kawm ntaub ntawv muaj ntsiab lus tseem ceeb li cas, hais txog tub ntxhais hluas muaj kev vaj huam sib luag zej tsoom laus li cas. Tus ntxhais hnav cev khaub ncaws kub yog tus phiaj yeeg los qhia txog. Yog tias koj rau siab kawm ntawv lawm, muaj ib hnub uas koj yuav nyob ci ntsa iab yam li niam nkauj hnub rau lub teb chaws. Dhau ntawd lawm peb tsev kawm tseem tau ob kam las kais xam mab khis txhawm rau hnub teeb tsa hnub tim 3 lub 3 hlis ntawm txhua txhua xyoo kom muaj ntsiab lus tseem ceeb. Tsoom khaub ncaws ntawm no yog Khab Nab Lav Mev ua tus tshwm peev los mus rau peb tag nrho tsoom tub ntxhais kawm tau hnav thiab phiaj yeeg ntawm hnub no. Thaum ob kam las kais xam mab khis tag lawm, kuj muaj kev los yees duab txhawm rau uas kom hnub tim 3 lub 3 hlis muaj ntsiab lus tseem ceeb mus rau qhov zoo. Xov xwm hnub no muaj li no xwb, yog li ntawd txuas no mus peb los mloog ib lub suab nkauj. Lub suab nkauj no tso raws li ib tug tij laug uas nyob tsis deb tsis ze, uas nyob tsis deb tsis ze kuj tau sau tsab ntawv no tuaj hais tias, niam laus Maiv Hawj, koj los nyob xov tooj cua tau ntev lawm, yog li ntawd xav mloog koj hu ib zaj nkauj. Thov koj hu zaj nkauj hais tias ntsia qhov twg los pom ntuj xiav, thaum hu kiag lawm no ces kom muab fi kiag mus rau ib tug uas nyob tsis deb tsis ze ntawm koj tau mloog ua ke. Ho tsab txuas ntxiv ntawm no kuj yog ib tug tub kawm nyob rau ntawm lub zos Nas Thoos, koj kuj tau sau tsab ntawv no tuaj hais tias thov mloog niam laus nyob xov tooj cua hu ib zaj nkauj thiab. Ho tsab txuas ntxiv ntawm no yog tus tub kawm nyob rau lub tsev kawm Xus Phau no thiab. Koj hais tias tsis hais koj lub npe, hais ces tsam luag tej paub no. Tsis ua li cas yom, tsis hais los tsis ua cas. Koj hais tias kom niam laus hu ib zaj nkauj rau qhov niam laus twb kawm nyob Suav thiab. Kom niam laus hu zaj nkauj rau nej mloog. Zaj nkauj muaj npe tias 我看见天空很蓝. Kom muab fij kiag mus rau tus hlub hlub thiab nco nco tau mloog ua ke. Ho tsab sab nram no kuj yog tus muam Maiv xeem Lauj kuj sau tuaj tias thov mloog niam laus ib zaj nkauj, yog thaum tau tso lawm no ces thov muab fij kiag mus rau koj niam thiab koj txiv tus uas nyob rau puag sab teb chaws Laus tau mloog ua ke thiab no. Ho tsab txuas ntxiv no yog tus tub Xum Xim xeem Vwj. Koj hais tias koj tau tuaj kawm nyob rau sab teb chaws Suav ntawm lub nroog Paj Kees lawm, nco nco koj niam thiab tau mloog peb lais kas Hmoob uas nyob rau teb chaws Laus no uas yog cov tub ntxhais muab xov xwm nyob rau teb chaws Suav thiab. Yog li ntawd thov koj uas kuv uas yog tus coj lais kas nyiam mus muab xov xwm nyob rau teb chaws Suav los hu ib zaj nkauj rau koj mloog thiab thaum tau tso lawm no muab fij kiag mus rau koj niam koj txiv, koj cov muam, koj cov niam tij tij laug thiab tseem ceeb mas kom muab fij kiag mus rau tus hlub hlub thiab nco nco nyob puag nram zos nrog mloog ua ke. Thaum tau hnov lawm no kom ntsia tuaj rau sab Paj Kees li ntau ntau nas this. Yog li ntawd txuas no mus peb sawv daws los mloog niam laus Maiv Hawj uas yog tus coj lais kas hnub no hu ib zaj nkauj, txawm yuav hu tau li cas los peb sawv daws lam mloog.